Кэлиҥҥи кэмҥэ тыатааҕы нэһилиэккэ суол таһыгар чугаһыыра элбэхтэ бэлиэтэннэ. Бу нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү уонна Кырыкый нэһилиэгин ыккардыгар сылгыны таппыт тыатааҕыны бултаатылар. Хоромньуну таһаарар адьырҕа кыылы бултааһын сокуон хараҕынан хайдаҕый? Эһэни бултуурга көҥүл туһунан Олег Колесов билистэ. Адьырҕа кыыл быйыл түөрт сылгыны тарпыт. Бүтэһик сылгытын айан суолуттан 200 метр ыраах сиргэ асты сырыттаҕына бултаатылар. Хохоллу үрэҕэ диэн көстөөх сиргэ уоннаах кырдьаҕаһы нэһилиэк дьоно хас эмэ сыл сонордоһон дьэ таба тутан бултаатылар. Онон тэҥэ бу Кырыкый нэһилиэгиттэн Чыыстай нэһилиэгэ эмиэ икки сылгын тардыбыта билиннэ. Онно билигин ол бригада эмиэ ону ол эһэни бултаһааһыҥҥа үлэлэһэ дьаллан. Маны маны тэҥэ өссө эһэ бу оҥхой далыр Хоргуулук, Боотулу дьиэкиннэн эмиэ баара билэллэр. Ити нэһилиэктэ бары чугас-чугас сытар буоланнар бу эһэҕэ эһэ сылгын тардара куттала баар. Уонна өссө билигин даҕаны сылгыһыттар этэллэринэн элбэх сылгылара сүтэн сылдьаллар. Бу эмиэ эһэ тардыр буолуон эмиэ сөп. Былырыыҥҥа диэри оҕолоох эһэни тугу да гыммытын иһин бултуур кыккыраччы бобуллара. Билигин кырдьаҕас ахсаана элбээн, быйыл саҥа быраабыла киирэн бултаныллар буолла. Былырыын 600 көҥүлтэн аҥарын ылбыттар, ол эрэн 120-тин бултаабыттар. Онуоха күһүн көҥүл өттүнэн бултуохха сөбө буоллаҕына, билигин бултуур хайдаҕый? Дьиэ тугун сүөһүтүн тардыбыт эбит буоллаҕына, биһи заявка уонна заявление киирэр эбит буоллаҕына, онно биһи быһаарыы ылына охсуохтаахпыт. Ол быһаарыы быһыытынан именно олор булчуттара бултаан баран аактаан баран биһи ыытыахтаахтар. Ол быһаарыы интернеккэ биһи таххан иһэр именно ханнык оройуоҥҥа туох буолла уонна туохтан сибээстээн бу бултанарга ананна диэн. Былырыыҥҥыттан хара тыа хаһаайына солгу көстөрө дьонноох сиргэ киирэрэ элбэхтэ бэлиэтэннэ. Бүгүҥҥү күн туругунан Нюрингри оройуонугар эһэ ахсаана биллэ элбээбит. Туох да чайнойдар ити особенно трассалар кытыыларыгар кинилэр бу астарын тобоҕун мээнэ тоҕор буоллар обязательно туох кэлэр кырдьаҕас аһын тобоҕун барытын харайа сылдьыахтаах өлбүт сылгылар или ынахтар өлүктөрө баар буолан обязательно уматыллыахтаахтар свалка таһааран быраҕыллыахтаахтар кини почти ити этэргэ дылы сытыйбыт сыты үс километртэн таһынан почтилар энигинан уонна онтуота китиэхэ били туох оруоллаах туох тех ыҥырар оруоллаах онно кэлэ турар. Республика үрдүнэн тыатааҕы ахсаана 15 сүрбэ тыһыынчаҕа тиийэр. Аҥардас бу 215 сылга хайы-үйэ 13 эһэни бултаабыттар. Мантан көстөрүнэн кырдьаҕас нэһилиэнньэлээх пууҥҥа кутталы үөскэтэр элбээбит. Хоромньуну таһаарар адьырҕаны бултуох иннинэ биллэрэр актуалары булгуччулааҕын тоһоҕолоон бэлиэтиир тоҕоостоох. Олег Колесов, Батый Горохов, Александр Григорьев, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.